Halo, indirimbo Soma Mwana Ngusoma. Bagiye, indirimbo ni indirimbo ya Bahati Boko na Bani muri Tanzania. Ngaha Eza Translator rero arayisobanura, bagenzi. Soma Mwana Ngusoma, indirimbo ngaha Bani Maitege na Bahati Boko berekana ko kwiga ari ingirakamaro, bagenzi. Ngaha bagenzi, utize uwo musobanuzi, bagenzi. Ngaha rero Bani Maitege na Bahati Boko bavuga ko kwiga ari ingirakamaro, bagenzi. Ngaha rero Eza arayisobanura, avuga ngo gumya cyane indero, ntuyihebe ngo igende. Ni amajambo y'Imana ava mu bitabo vyeranda. Jewe mu gihe canje ayo majambo sinayamenye, narakina gusa, sinigeze nitaho ivy'inyigisho. Kubera ko jewe vyanse ko niga, niyo mpamvu nsaba Imana, mwana wanje niwige. Kubera ko Jesu wawe vyanse ko niga, niyo mpamvu nsaba Imana, mwana niwige, niwige. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Mwana wanje niwige, mwana wanje niwige. Kandi mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Saba Imana igufashe cane, mwana wanje, wige. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Saba Imana ikugwanirire, mwana wanje, wige. Kandi na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Rero turanze umusobanuzi, bagenzi. Umukeneye umurondera kuri izo nomero zo hepfo, bagenzi. Umukeneye ko agukorera titrage n'ibindi n'ibindi, Yesu Translator arabishoboye, bagenzi. Yesu Translator umusobanuzi avuga ati ntusamare uri mw'ishuri, mwana wanje. Jewe na mama wawe turashaka cane ko wokwiga. Niwasamara ubuzima bwacu nawe urabuzi. Niwasamara tuzoba bande? Niwige, niwige mwana wanje, niwige, niwige mwana wanje, hari aho wodufasha hanyuma. Mwana wanje niwige. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Yesu Translator musobanuzi, indirimbo yitwa Soma Mwana Ngusoma, indirimbo ya Bahati Boko na Bane mu wa Tanzania. Yesu Translator niwe musobanuzi, wagenzi, amwe abikoreza muri iyi minsi. Rero mukeneye arabikora neza. Avuga ngo so wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Jewe so wawe sinagiriwe amahirwe yo kwiga, niwige mwana wanje. Na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Niwige, niwe ushobora gufasha umuryango wacu. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Akazi k'ubuzamu ni indyankurye, ndihangana kugira wige. Na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Nitwaza ikibando nkaribwa n'imibu kubera wewe, mwana wanje. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Ubuzima utize n'indyankuriye, mwana wanje, niwige. Na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Jewe na mama wawe ntitunanirwa kugusengera. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Imana igufashe wige, mwana wanje. Wige. Na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Nikoreye imifuko y'isima, amafaranga yose ndayajana kw'ishuri. So wawe ndashaka, mwana wanje, ko wokwiga. Icagate c'umushahara wanje wose ndawujana kw'ishuri. Na mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga, mwana wanje. Twagurishije inka, amafaranga yose tuyajana kw'ishure. So wawe ndashaka mwanje ko wokwiga. Turasaba Imana yo mw'ijuru ice inzira. So wawe ndashaka mwanje ko wokwiga. Mama wawe adandaza icapati, amafaranga yose tuyajana kw'ishuri. Mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga mwananje. Yesa translator n'umusobanuzi mu ndimi yitwa Soma mwana ngusoma niwige. Bagenzi, ngaha bane mayitega abwira umwana ati utize ntuzomusobanuzi nka Yesa translator. Bagenzi, ngaha soma mwana ngusoma. Bagenzi, kwiga ni ingirakamaro ko ngaha utize ntiwo musobanuzi nka Yesa translator bikora neza. Avuga ati ivyo nakoze nkiri kw'ishuri nshaka no kuvyibuka. Umutima wanje urababara iyo ndavyibutse. Ubuzima bw'indyankurye mbayemwo ubu, ubunebwe bwanjye nibwo bwabitumye. Narakina nkiri kw'ishuri mwananje. Nabona amakosa yanje kugira ngo niyibuke. Uyu munsi ndicuza, nipfuza kwiga. Nabona akaryo ko gutoroka ishure nciye mw'idirisha. Uyu munsi ndicuza, nipfuza kwiga. Ndakundwa n'abazungu ariko ururimi rurangora. Uyu munsi ndicuza, nipfuza kwiga. Nkibona umuzungu kure ca mpindura inzira. Ntinya ko aza akamvugisha ngo how are you? Ururimi ntazi. Niwigiye mwananje, soma mwanangu usoma. So wawe ndashaka mwananje ko wokwiga. Mwananje niwige. Mwananje niwige. Mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga mwananje. Niwige, niwige, niwige mwananje ndagusengera. So wawe ndashaka mwananje ko wokwiga. Niwige mwananje, Imana igufashe wige. Mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga mwananje. Mwananje niwige. Mwananje niwige. So wawe ndashaka mwananje ko wokwiga. Yesa translator musobanuzi mu ndirimbo yitwa Soma mwana ngusoma. Gira umwete wige natwe tugire umwete wo kugusengera. So wawe ndashaka mwananje ko wokwiga. Niwige cane Imana izoca inzira. Mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga mwananje. Imana ivuga kutareka indero ngo igende. So wawe ndashaka mwananje ko wokwiga. Niwagira umwete Imana izokwibuka. Mama wawe nawe nyene arashaka ko wokwiga mwananje. Indirimbo yari Soma mwana ngusoma, Yesa translator. Bye bye, ciao ciao.